Antan ki ONG, nou ti fer premie konferans nasional e osi bien internasional a Lil Moris apartir 75, o Champ de Mars, Collège DAV. Answit, nou fer enn konferans de zenn lor demilitarizasion Losean Indien, o MGI, an 1978. E se sa, apartir de la, atraver le plan internasional, nou konsiantiz nou pozision, nou ale. Dernie aktivite an dat ki nou fer an sipor pou Lil Moris, san ki nou get kouler politik ou partizan, nou get ke, etan ke Morisien, pou soutenir nou gouvernman kot li pe ale lor dosie Chagos e sirtou Diego Garcia. La United Nations Association of Mauritius, ki afilie avek Federasion Mondial Zenes Demokratik, e osi bien avek Federasion bann asosiasion mondial de Nasion Zini. Ena apepre 150 dan lepei. Nou kontakte sak asosiasion de Nasion Zini dan lezot pei, ikonpri Asosiasion Nasion Zini de Langleter, de Lamerik, de lezot bann gran pwisans ki ena. Nou inform zot enn tipe, nou konserne lor nou drwa souvernite lor Chagos Archipelago, ikonpri Diego Garcia. Bon, nou ekrir zot tou avek tou referans de bann rezolision ki inn pase dan Nasion Zini. Nou prezant zot letez e nou gagn bon koudme ek sa bann asosiasion la, parski nou ti demann zot al konvink zot minis zafer etranzer, al konvink zot gouvernman pou zot soutenir Lil Moris dan Nasion Zini le 22, le 23 zin sa lane la. Efektivman, nou gagn boukou feedback, ena ki ekrir nou, ki telefonn nou, zot pe fer le maximum pou reysi rant an akor, an konpromi avek zot gouvernman, pou nou gagn enn soutien o nivo non gouvernmantal, e sa inn bien traverse. E nou osi satisfe le zour de deba a Lasanble Nasional, lapozision ki inn pran par Sir Anerood Jugnauth a sa lepok la dan Lasanble, sete tre bien, enn dokiman tre prepare, ki donn lokazion sa dimoun ki pe swiv le deba Nasion Zini, konn enn tipe listorik. E apartir de la, nou pou pran listorik depi 1965, lor Chagos, nou pe kalkil pou amenn li enn tipe internasional. Lor la ki nou ena enn tem tre inportan ki nou pe prepare, se le tem d'un modèle sur le ICC, International Criminal Court. E nou kamarad Richard pou vinn lor la, se li ki responsab dosie la. Me zis pou fer enn pwin resortir, nou pa pe amenn le mem tem ki gouvernman pe amene lor ICC, savedir lor kestion ki pe al poze lor Diego Garcia. Pou nou, nou tem ki nou pe prepare, se inikman se okipasion etranzer lor Chagos Archipelago, inklian Diego Garcia. E la, nou pou fer enn seri dokimantasion ki nou pou sirkile. E sa, li pou al definitivman dan kad gouvernman so pozision, le kote tou bann rezolision Konsey de Sekirite, osi bien bann rezolision ki pran par Linion Afrikenn e le mouvman non aligne. Se apartir de la ki nou panse ki nou kapav donn enn koudme Lil Moris pou aseke bann lezot fors progresis, bann lezot ONG atraver Lil Moris ki konserne avek le dosie, donn nou enn koudme. Bon, nou swit avek nou mout ki nou pe fer laba avek nou expozision, nou panse nou pou kapav al enn tipe pli lwin lor kote konsiantizasion internasional. Apartir de la, mo pas kelke mo a mo kamarad Vikram Dookna, se li ki sef delegasion, pou li dir kelke mo avan ki nou pas lor dosie prinsipal. Oui, merci, Monsieur Bissoondoyal. Donc, Maurice sera représenté par une vingtaine de participants et il est bon que ressortir que depuis l'année passée, nou pe prepar sa festival-la. Et aussi à noter que chaque participant, li pe pey so bann prop pasaz pou al ziska Larisi. Me laba, lorganizater pe pran tou an sarz, lozman e tou bann program, tou bann transpor, et cetera. E nou, nou finn trouv enn lokazion tre interesan pou nou kapav promouvwar lazenes morisienn e sirtou vinn met de lavan bann issue kouma nou fek mansione, le tem de Diego Garcia. E sirtou, nou ena lokazion pou partisip a enn seki nou apel enn Friendship Fair, ki nou gagn lokazion e vremem promouvwar Lil Moris, e de par nou bann kiltir, de par nou bann atou, de par, parski Moris, parfwa nou panse tou dimoun kone, me vremem nou bizin fer lemond dekouver Moris plis, e sirtou amenn sa dosie Chagos la, sirtou an term de bann violasion de drwa imin ki finn temwagne dan le program, dan le kad de Diego Garcia. E donk, nou pou fer enn, seki nou apel enn similasion, enn moot laba, e nou panse nou pou ena plis informasion avek. Ok, mersi, mo kamarad Vikram. Les mo fer enn ti prezantasion kot nou, kisannla ki devan ou la. Kamarad Rosiana, lor lalis partisipan. Vikram Doukna, kamarad Doudou, sekreter de lasosiasion, e Richard Doriao, li enn portparol lasosiasion aktielman o nivo de Chagos, o nivo de Mout, e osi enn ansien partisipan dan bann festival ki'nn fer dan lezane traverse. Mo pas laparol a misie Richard Doriao. Bon, toudabor, mo fer resortir ki kwaki so nom paret festival, delegasion ki pe sorti isi Moris, nou pe mean business. Sa ki zot bizin konpran. Si dimoun ki'nn asiste, ki'nn swiv, ki konn sa program la pou kone, ena enn vole kiltirel, nou pou ladan. Ena enn vole sosial, nou pou ladan. Ena enn vole politik, evidaman, petet se le gro morso ki nou pou ladan, nou pou partisipe. E pou ena enn vole de friendship fair ki nou, nou pe fer, e nou pe rod anvway le mesaz for pou ki, kouma fek dir ou, nou pa, Lil Moris, fode pa nou fer rev ki nou the center of the world. Right? Boukou dimoun dan tou se pei dimond, ena boukou pa konn Moris, ki li reprezante sur le plan touris, ekonomi, politik, et cetera. Bon, nou, nou pe fer enn travay tre serye, e le gro morso ki nou, nou pe al reprezante, se ki nou pe al fer enn similasion d'enn kour de zistis ki nou apel International Criminal Court, ICC. So nom exak se Anti-Imperialist International Court. So nom exak. Taler mo pou vinn lor konpozision, kouma sa fonksione. Sa tribinal la, li pou sieze pandan de zour, 18, 19, e enn sesion ladan, se nou sesion, kot nou, nou pe amenn enn akizasion, se enn tribinal, nou bizin koz akizasion, nou pe amenn enn akizasion formel kont UK and USA, the imperialist forces, kot nou pe dir ki ena enn okipasion etranzer, foreign occupation, dan enn teritwar morisien, e nou pe fer referans o Chapel Archipelago as a whole, Chagos, me pli presizeman kot ena pep, se Diego Garcia. Bon, le tribinal limem, ki pou konstitie dan Sochi, dan Larisi, li pou konpoze de ziz reel, sink a nef ziz. Pou ena enn prosekiter, e prosekiter se dimoun ki pe al prezant so case. Bon, dimoun ki abitie krwaz tribinal pou kone ki ena enn ziz prinsipal, ou ena ladefans, ou ena lapourswit, ou ena le ziri, e ou ena le verdik. Se dan sa format la ki li pe opere, sa tribinal la. E nou, nou rol, bien evidaman, se nou ki aggrieved party, se nou ki plegnan, se nou ki pe fer pourswit, se nou ki deklaran, si oule, e nou pe al delavan pou al dir, toudabor, kondann lokipasion. A, me dimoun ki kone, kone zistwar Diego Garcia, li pa dat yer, sa 65 inn koumans. Kan Angle inn retir sa avek Lil Moris, 68 nou vinn indepandan. E nou, bien evidaman, lame anba ros pa ti ena lot swa, parski ki li ti pe al fer, li ti pe al, Angle pe dir Moris, mo pe al fer enn sant de telekominikasion pou kapte siklonn, pou kapte bann radar, pou bann rezon klimatik. E anefe, li ti rod vinn enn sant meteorolozik. Se sa so premie obzektif ki li ti ena. Personn pa ti kone ki meteorolozik pou vinn militarizasion. Sa ki li finn vini finalman. Parski deryer ledo Moris, an 71, mo pe rezim li la, parski tro long zistwar, 71, Langleter fer enn bay avek Lamerik e pou so bann, li anbet, li foul nou, hein, nou koz kri-kri, li anbet le pep laba, li anbet tou. Deryer ledo Moris, gouvernman morisien, le pep morisien, pou li al instal enn baz militer ki, pa bliye, ki ti ena enn pep laba, ti ena enn abitan laba, e sa ti bizin dir zot evakie. E seki konn listwar kone ki zot finn fer bann mwayin frodilez pou dir zot al Moris. Ena ti pe al fer medical check-up, free medical check-up, ena ti pe al rann vizit, e finalman, finn ena seki pa'nn ale, finn ena bann deportasion forse, e finn ena bann derasinnman. Tou dimoun konn trazedi bann pep ki rant dan Moris, pena lekol, pena lozman, pena sanitasion, pena okenn soutien. E nou, biensir, zot, dan fason parle, zot vinn enn refizie, ant gime, dan Moris, ki zot prop pei. Me zot homeland, sete Diego Garcia. Kan inn derasinn zot, Lezamerikin koumans fer zot design de militer, otman militarize par bann high-tech technology. Kan dir ou B-52 so aircraft pe sorti laba, pe al atak Libi e pe atak Irak, savedir bizin konpran ki kalite li ete, e personn pa kapav met lipie laba. E rezilta, se ki Lamerik, kan ou pou koz ek Lamerik, li pou dir ou, be mwa, mo konn, mo gagn ek Angle. Kan ou pou koz ek Angle, li dir, be pou lemoman dan lame Amerikin. E seki fer, ki'nn amenn nou deryer sa dernie move gouvernmantal, e la mo fer resortir ki le dosie Diego Garcia, li enn dosie kot ena linanimite de tout lapopilasion de lil Moris. Les politiciens confondus, inik, ansam, les NGO e lapopilasion ansam, e si nou pe koz 1.3 milion popilasion Moris, tou inanim dan sa lit pou regagn toudabor lasouvernte di teritwar morisien ki zot finn koupe de nou, e dezieman, e pou fer bann Diego, population de Diego retourn dan zot pep, dan zot pei. Sa se sa de mision prinsipal. Alor, kan nou pe al ver sa viktwar ki nou gagne resaman la, le 22, 23 zin ki nou fer referans la, Nasion Zini, sa gouvernman la, avek boukou dapresiasion, nou dir li, ki finn gagn enn viktwar 94 kont 15 ki ti'nn kont, 94 inn vot pou met sa issue de Diego Garcia devan International Criminal Court pou enn advisory opinion. E sa fer dimal bann Angle, e sa pou fer dimal bann Amerikin. Konsekaman, zot koumans enn zar de negosiasion. Zot demann kelke tan pou negosie. Rapel, avan zin, ti donn zot letan pou negosie. Me finalman, olie zot negosie, zot koumans fer arm twisting, blackmailing, e erezman, finn pas lor la, e azordi nou pena sa issue la. Labatay pa'nn gagne ek sa viktwar de Nasion Zini deza. Me nou, kom NGO, nou pe al laba, toudabor pou denons o mond lezazisman bann inperialis, kondann zot aksion ki zot pe fer anver enn pep, toudabor bann Diego, e le demanbreman d'enn teritwar morisien. Bon, kouma nou pou fer sa? Alor, mo ti pe dir ou ki ena enn judges, ena enn sekretarya laba, e nou, nou pou amenn nou temwagnaz. Bon, ant noumem, nou bizin fer, ena enn pou reprezant, par exanp, Margaret Thatcher, ki pou depoze e ki pou lir bann diskour, e mo krwar Rosiana, li'nn pran sa responsabilite. Anfin, an dot mo, tou le 20 ki inplike ladan, nou pou gagn bann rehearsal avan nou ale laba. Laba mem nou fer li sir plas, e nou pou fer li de fason ki li profesionel, pou ena bann video, pou ena bann banners, pou ena bann foto a lapwi kot ou pou montre sa derasinnman di pep, bann trazedi ki zot inn pase. E an fin de kont, apre ki nou fini diskite, mwa kom main prosecutor, mo pou prezant le ka, pou ena enn verdik, apre enn deliberasion, e deliberasion la pou fer de fason ki pou donn enn sort de rezolision. E se sa nou aki. Nou pe retourne, hopefully, avek enn verdik, enn konklizion, enn ruling, enn deliberasion an nou faver, kot nou pou dir ki zafer ki kondanab, ki zafer ki nou denonse e ki le march a swiv. Alor, ki nou pou atenn par sa? Nou pou atenn enn gran awareness, toudabor, tou pei dimond pou la, bann fors viv, e zot, dan zot fason, zot pou pas le mesaz avek zot gouvernman respektif, e an fin de kont, nou swete ki kan sa pe vinn lor enn issue internasional, Eta a Eta, nou pou gagn le soutien neseser dan bann instans neseser. Bon, instans neseser, kouma ou kone, nou, nou parti prenant de Lafrik. Or donk, nou ena soutien total de l'African Union. Nou ena gran lamitie avek Lenn, nou ena soutien total de Lenn, ainsi de suite. Savedir, nou, nou rol, se akimil maximum sipor posib, akimil maximum soutien posib, e fer de fason ki tou dimoun kone devwal bann ze de bann fors okilt ki travay pou fer zordi ki nou teritwar nepli pou nou, li dan lame bann etranze, e sa osi pe fer pou enn movez koz. Bon, azordi, lager frwad nepli existe. Si ti ena enn validite a enn lepok pou li gard so lekilib ant X ek Y, ou kone sa mo pe dir. Me azordi, sa nepli existe. Or donk, pena so rezon det. E dapre mwa, Angle bien anbarase ladan. Parski zot ti rod pas par enn sime traver pou fer enn marine protected area, pou al fer lapes, swadizan. E kan li fer lapes, li pe kontrol exclusive zone ekonomik. E kan li pe kontrol sa, ou pa pe kapav met nanye ladan. Or donk, li enn fason degize pou dir ki nou pe pran sa teritwar la pou nou, pou lapes. Li kouma dir, enn laplaz piblik, ou met fence de kote, ou dir, bon, pou lapes la, mwa. Me piblik pa rantre ladan. Or donk, Angle ti pe fer sa dan enn fason ki degize pou li kokin, pou li gagn sa teritwar la. Sa, lakour, le gouvernman presedan finn fer so mouvman, inn al dan lakour e finn gagn enn zizman an faver ki sa li ilegal. Li enn fason against the law of the sea, li ti enn fason degize. Alor, bref, mo pe al konklir pou dir ki nou pe al denons la violasion internasional de drwa de lom, bann violasion kont bann rezolision ki inn pran apartir 60, 65, 66, li ale mem dan Nasion Zini. Bann azisman, bann santaz ki zot pe fer. E resaman, Bancourt finn rakonte kouma zot ti pe rod donn enn larzan likid, swadizan pou amelior zot sor, sete enn fason degize pou konstitie enn zar de bribe pou ferm zot, kouma dir, kouma nou dir, to shut them up. Bancourt, avek rezon, nou salie li kom lider sa group Chagossien, li refize. La dignite pas avan tou, e lalit kontini, e nou, nou ti a kontan gagn dan nou delegasion enn reprezantan de se group la, me malerezman, me li pe donn nou tou so soutien, e li kone ki nou pe al fer enn travay serye dan sa direksion la. Or donk, nou soutenir le gouvernman, bref, nou soutenir se gouvernman e tou gouvernman anteryer e fitir ki pou vini, antan ke NGO, pou zot lalit kontini anver, pou enn regin de la souveraineté de Diego Garcia e enn retour du pep Diego a zot motherland, homeland e zot patri. Bon, avek se kelke mo, mo pe aret, mo aret la mem. Si ena klarifikasion ou ninport kwa, mo kapav done, mo pou done, parski le size telman vast ki mo kapav kontigne non-stop. Me mo prefer gard sa, mo lenerzi pou Larisi. Mersi. Mersi, Misie Prasad. E zis pou kontigne, pou inform enn tipe lapres e media, nou finn deza, depi le komansman, nou inform le Premie Minis, nou inform le minis Zafer Etranzer, nou inform le minis de la Zenes e Spor, la partisipasion morisienn o 19e Festival Mondial de la Jeunesse. E la, set semenn-si, nou finn ena enn rankont avek le Attorney General, minis de la Zistis e Human Rights. Nou explik li linportans nou partisipasion dan sa festival la e le program prinsipal ki nou pran pou nou al depoze dan ICC laba, se foreign occupancy. E nou gagn enpe bann konsey ki neseser avek le gouvernman e nou asir le gouvernman ki nou pa pou anpiet lor seki gouvernman pe fer avek ICC lor lakestion de rekonesans. E apartir de la, mo ti kapav dir kelke mo ankor. E Bancourt inn donn nou enn bon ti koudme. Dayer, li pe donn nou tou bann dokimantasion neseser pou fer enn expozision an Larisi pandan le festival. E apartir de la, mo kapav dir ou ki delegasion pe fer le maximum pou li amenn enn bon reprezantasion laba e fer enn demars ki le non e lakoz ki nou pe al prezante, li koni par tou bann partisipan e li fane atraver bann zournalis ki pe kouver levennman laba pou le bien-être de l'île Maurice. E sa, li vinn enn tipe dan nou langazman, etan ki Morisien, kot kapav le maximum posib, soutenir lakoz de Chagos Archipelago e regagn nou drwa souverinite lor Chagos e pli partikilierman Diego Garcia. Vwala, si ena kiksoz pou azoute, kik kestion a poze, nou la a zot dispozision. Ki valer sa verdict la pou ena? Wi, zisteman, enn kestion ki poze, right? Nou apel li enn moot e nou apel li enn instans serye pou pas enn mesaz. Bien evidaman, nou objektif, se pa le verdict. Nou objektif, se la konsiantizasion, awareness campaign ki nou le fer dimoun kone ki kalite mizer nou pep la inn pase, ki kalite domine lezinperialis inn fer lor ras sa later la avek nou, e dan ki fason nou pou kontign nou lalit. O donk, bref, verdict, teknikman, se enn kondanasion, e nou swete ki sa verdict la pou donn enn kondanasion o mond an antie des agissements illégaux des occupants de territoire mauricien. Sa objektif. E nou tir latansion ki nou pou res dan le kad de tou bann rezolision Nasion Zini, koumanse par le rezolision 1514, le rezolision 2066, rezolision 2232 e rezolision 2357. Nou pa pou al andeor sa kad la. Vwala, de ma par, se nou remersi zot prezans. Olivier Bancoult, ki zanr de sipor li donn nou, o nivo de bann foto, bann dokiman foto? Nou ena enn expozision ki nou pou fer, le tem solidarite anti-inperialis, e ena enn tem la, li vinn bann pep okipe, bann eta ki ankor okipe. Se dan sa kontex la ki nou prepar enn exhibision, de foto, de slide, de film, de video. Seki nou gagne avek Olivier, se bann CD, bann dokiman istorik, enn tipe lor lavi bann Chagosien. Bann, nou ti fer enn expozision dan Nasion Zini, prior to sa kondanasion la. Nou pe pran plis ou mwin mem informasion ki nou pe prezante. Si ou rapel, avan ti ena desizion ki tou bann pei ti vote, e lavey. Avan, ti ena enn expozision. Wi, etan done ki pou ena bann zenn, bann etidian, zot panse zot kone inpe sa parti de listwar de set parti de losean Indien la? Se pou sa, koumsi, kouma dir, koumsi ki sa verdict la, it's not about the verdict, at least the youngsters as well will be aware of what happened and what took place and how did the, like, US got to San Diego, to Diego Garcia, and just the awareness of it. Parski nou pe koz bann zenn, bon, pa pena ke bann zenn ki nou kone, Moris, bann tre zenn, me nou pena bann diplomat, pena bann minis lazenes, enn parti bann pei pe vini, pena bann kote international affairs, tousala. Donk, pena plis konsiantizasion, on va dire, e etan done ki pena plis bann, koumsi parti gosis, zot kapav konpran, parski, kouma Misie Richard dir, enn, zot pa konn sa issue la, me kan zot konn sa issue la, la zot pa konn the true side of swadizan bann defanser drwa imin, va dir ki finalman, zot pa pe fer lesoz kom li dwa. Zis pou donn enn avangou, mo pou dir ou ki mo pa donn ou le subject matter, mo pou donn ou the cover only, de travay ki nou pe al fer, e ena so content, epi the rest, ou pou gagn li kan nou retourn, nou swete kapav fer enn debriefing, kouma nou apel li, de seki inn pase e kouma nou pou kont prosede. E o nivo de bann prezans ki pou ena dan festival, tou bann kor diplomatik a Moskou, preske enn santenn, zot pou asosie. Ena preske tou bann minis de lazenes e spor ki prezan a set evennman, parski ena enn konferans mondial de minis de lazenes e spor de zour avan levennman prinsipal. Apre, ena bann invite doner, bann sef deta osi ki deza zot pei abrit bann festival dan lepase, zot invite kom invite doner, zot pou laba. Donk, nou pou deza ena enn masinri inportan atraver, apel sa lavwa de lazenes. Les nou seye nou itiliz sa, kouma nou kapav bring sa awareness la lor plan internasional plis enn tipe.